Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel hmin in nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Bible bungcang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 30 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Kan siar ding. A pasal Jakob hrangih fa pakhat hman a hrin lo cu Rachel in a ruat tikah a u Leah cu a nah sik zet. Jakob hnenah fate i pe aw, culole ka thi ding, tiah a ti. Cutikah Jakob cu a thin a heng ih Pathian ih ai cu ziangtinso ka awh thei ding? Fate a lo neiter lotu cu amah Pathian a sisi, tiah a ti. Cule Rachel in, asile ka hrangah fate a nei ih, cuticun kei khal naute ih nu ka si ve theinak dingah hi ka salnu Bilhah thawn pawl aw uh, tiah Jakob cu a ti. Cuticun Rachel in a salnu Bilhah cu a pasal hnenah a pek ih a pasal in Bilhah cu a ihpi. Bilhah cu nau a keng ih Jakob cu fapa a hrin. Cutikah Rachel in, Pathian cu keimah ih lam ṭangin thu a rel a si. Ka thlacamnak a thei ih fapa i pe, tiah a ti ih a hmin ah Dan a sak. Cuih hnuah a salnu Bilhah cu nau a keng sal ih Jakob ih fapa pahnihnak a hring. Cutikah Rachel in, ka u neh dingah nasa zet in ka zuam ih ka nehsuak a si, tiah a ti ih a hmin ah Naftali a sak. Cun Leah khal in fate a neih sal lohli lo kha a theih awk tikah a salnu Zilpah cu Jakob ih ihpi dingah a pek. Cule Zilpah cun fapa a hring. Cutikah Leah in, ka van a ṭha a si, a ti ih a hmin ah Gad a sak. Leah ih salnu Zilpah in fapa a nei sal ih Leah cun, ziangtluk in so ka lung a awi, atu cun nunau hmuahhmuah in mi lungawi tiah in ko ding, a ti ih a hmin ah Asher a sak. Cule sangvut lak caan ah Reuben cu hramlak ah a feh ih lengai rah a hmu ih a nu Leah hnenah a pek. Cutikah Rachel in Leah cu, na fapa ih rak kenmi lengai rah cu malte in i ṭhen ve aw, tiah a dil. Asinain Leah cun, ka pasal ih lon hi tawk na ti lo maw? Ka fapa ih lengai rah khal maw a lak hrih na tum, tiah a ti. Cule Rachel in, na fapa ih lengai rah i pek asile tuizan cu Jakob hnenah na it ding, tiah a ti. Cuih zan lamah Jakob cu hramlak in a rung tlun tikah Leah cun a va hmuak ih a hnenah, tuizan cu ka hnenah na ih a ṭul, ziangahtile ka fapa ih lengai rah in Rachel hnen ihsin ka lo sang a si, tiah a ti. Cutiin cuih zan cu Leah thawn an pawl aw. Cule Pathian in Leah ih thlacamnak cu a theih hrangah fa a vun ih Jakob cu fapa panganak a hrin. Cutikah Leah cun, ka salnu cu ka pasal hnen ih ka pek ruangah Pathian in ka laksawng i pe zo a si, tiah a ti. Cu hrangah a fapa cu Issakhar tiah hmin a sak. Leah cu fa a von lala ih fapa a paruknak a hring. Cutikah Leah cun, Pathian in laksawng sunglawi i pek, fapa paruk ka hrin zo hrangah atu cun ka pasal in i duh thlang ding, tiah a ti. Cu hrangah a fapa hmin ah Zebulun a sak. Cuih hnuah fanu pakhat a nei ih a hmin ah Dinah a sak. Asinain Pathian in Rachel cu a hngilh lo, a thlacamnak a thei ih fa nei thei dingin a tuah. Rachel cu fa a vun ih fapa a hring. Cutikah fate nei thei lo ih ka ningzahnak cu Pathian in i laksak zo. Pathian in fapa dang i pe hrih hram seh, tiah a ti ih a hmin ah Joseph a sak. Jakob le Laban thu an el aw. Joseph suah hnuah Jakob in Laban hnenah, i thlah thlang aw, ka khua le ka ram ah kir ka duh thlang. Ka nupi pawl le ka fate pawl tla cu i pe awla ka tlung ding. Anmah co duh ah ziangtluk in na hna ṭha tein ka ṭuan ti cu na thei ko, tiah a ti. Cutikah Laban in, thusimnak tikcu i pe hram aw. Nangmah ka hnen ih na um ruangah Bawipa in thluasuah vanluh i pe ih ka ṭhangso ti hi tinzohnak in ka thei a si. Cuti a si ruangah na hlawhman i sim awla ka lo pe ding, tiah a ti. Cule Jakob cun, ziangtluk in na hna ka ṭuan ih na ṭilva pawl ka khalh sungah ziangtluk in an pungzai ti cu na thei thluh ko. Na hnen ih ka thlen pekte ih malte lawng na neihmi atu ah siar cawk lo an si thlang. Keimah ruangah Bawipa cun thluasuah vanluh a lo pe taktak a si. Atu cu keimah ih hrang ka ruah caan a si ve thlang, tiah a ti. Cutikah Laban cun, cuti asile ziangso ka lo pek ding, tiah a sut. Jakob in, "Hlawhman zianghman ka duh lo, ka lo ngenmi i pe ding asile na ṭilva pawl hi ka kilkhawi hrih ding. Ka lo ngenmi cu tuihsun ah na ṭilva pawl lakah ka vak ding ih tuu note a dummi hmuahhmuah le a ṭialmi tuu pohpoh, ṭialcip ih a ṭialmi siseh, ṭialkau ih a ṭialmi siseh, ka la ding. Cule a ṭialmi me pohpoh, ṭialcip ih a ṭialmi siseh, ṭialkau ih a ṭialmi siseh, ka la ding. Cu vial cu ka hlawhman ah ka duhmi a si. Cuticun ka fel le fel lo hmailam ah na thei ding. Ka hlawhman cu na thei fel duh ih na zingzoi tikah tuu a dum lomi le me a ṭial lomi ka neih na hmuh asile a ruk ih rukmi a si, tiah na thei ding," tiah a ti. Cutikah Laban in, "A ṭha a si, na sim vekin ka tuah pei," a ti. Sikhalsehla a cuisun rori ah Laban cun mecang ṭialcip le ṭialkau ih a ṭialmi pohpoh asilole a rang in a ṭialmi hmuahhmuah le tuu a dummi hmuahhmuah tla a lak thluh ih a fapa pawl ih khalh dingin a ret. Cule Jakob ih umnak ihsin ni thum ban ah a fehpi hai. Cun a tangmi Laban ih tuu le me pawl cu Jakob in a run khal. Cule Jakob cun ṭhil, ṭhuang le hriangkung ih a ṭek pawl a lak ih a hawng a hrek in a hok ih funghreu ṭial ah a tuah. Cuih funghreu ṭial pawl cu ṭilva pawl ih tidai innak tikuang sungah a tung in ṭilva pawl hoih in a ret. Ziangah hiti in a ret tile tidai in ding ih ṭilva pawl an rat tikah an pawl awk ṭheu ruangah a si. Cuticun funghreu ṭial hmaiah me pawl cu an raih aw vivo ih faate an hrinmi pawl cu a ṭialmi, ṭialngan, ṭialcip le ṭialkaumi lawnglawng an si. Cun Jakob in Laban ih tuunu pawl cu a dan ih a pa thawn a dangah a ret. Cu ṭheh in Jakob ih tuucang ṭial le a dum pawl thawn lawngin a pawl awkter. Cuticun Laban ih tuurual sung ihsin Jakob cun a tuurual kha a zaiter vivo a si. Cule ṭilva lak ih a harhdammi le a cakmi an pawl awk tikah faṭial an vun theinak dingah a funghreu ṭial pawl cu tikuang sungah an hmai hoih in a ret. Asinain ṭilva ṭawnṭai pawl an pawl awk tikah funghreu ṭial cu a ret lo. Curuangah ṭilva ṭawnṭai pawl cu Laban ih ta ah an cang ih a cak deuh pawl hmuahhmuah cu Jakob ih ta ah an cang. Cutiin a rei hlanah Jakob cu milian zet ah a cang. Ṭilva tampi, salnu salpa le kalauk le laak tampi a nei. A thu a siartu a ngaitu kan zate parah Bawipa in a thar in thlaw in suah hram seh. Amen.